Chiru tame nangli. Sita halabangso abangphu athengno le chirutu la nangmekri abu keklo ahut ning aklong pen mekri abu nangkeven lapen nangkebai abangphu aphan. Hirjume hangpi tame halabangso amonit aphan nangli la kaike nangphan manpeng nangkipi abangphu aphan. Labangso apirthe along anuttin ta aning chedok aning chehang. Lasi aning chedok aning chehang ahut isi a-question kacharju doji. Nangkai along nangke arloso pusitame mate pinso pusitame, nangkai along kabocherapji abangphu aphan nang ahem arit keplangsi kenangji ma, mate nangkai dingpi nangkai arjon along nangchinghon-osi kenangji pu labangso question dovekji. Lasi labangso question along 100% ke-ongdung amonit atum labangso answer si nangpiji, je ahem dukvok sita chok, bonsitame nephan nangchinghonpik nangji lapen nephan nangchekiyar thekpik nangji pu labangso alamthe si nanglitum charjulongji. Bonsitame lason kali jirpo atum, athe labangso alamthe kaningje ke joipik, bonsitame labangso alamthe along penang an a-line dolang, lasi mo nangli chechinipo. Monit akai along kachongthui kachobai puta kopi ason lone, manghu meme. Emethang le jongsi ningjelo tangte me-o pusi chipuji. Sita anut kaprek abangphu le ningjelo tangte hengnopik pusi pudamji.